Değerli izleyicilerim ve takipçilerim, Alevle Mutfak Aşkına kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün de sizler için çok pratik ve çok lezzetli bir katmer poğaça tarifi hazırladım. Tek tek uğraşmanıza gerek kalmadan harika poğaçalar yapacaksınız. Sizleri daha fazla bekletmeden hemen tarifime geçiyorum. Hepinize iyi seyirler. Yoğurma kabına ilk olarak 2 su bardağı ılık sütü alıyorum. Tarifimde kullandığım su bardağı ölçüsü 250 mililitre. Daha sonra 1 paket instant maya ve 2 tatlı kaşığı şekeri ekleyerek güzelce karıştırıyorum ve içerisindeki şekeri eritiyorum. Şayet yaş maya kullanacaksanız yarım paket yaş maya kullanmanız yeterli olacaktır. Mayanın hızlı bir şekilde aktifleşip hamurunuzun güzelce kabarması için kullandığınız sütün ılık olmasına lütfen özen gösterin. Güzelce karıştırarak içerisindeki şekeri erittikten sonra 1 çay bardağı sıvı yağ ekliyorum. Tarifimde kullandığım çay bardağı ölçüsü 125 mililitre. Tarifim için 2 adet yumurta kullanıyorum. Yumurtanın akını hamura ekliyorum. Sarılarını üzerine sürmek için kenara alıyorum. Sıvı malzemeleri de ekledikten sonra güzelce çırpıyorum ve artık çırpıcıyı içerisinden çıkartarak kuru malzemeleri ekliyorum. Güzelce karıştırdıktan sonra yavaş yavaş unumu ekliyorum. Tarifim için toplamda 5,5 su bardağı un kullandım. Unun bir kısmını ekledikten sonra son olarak 1 tatlı kaşığı tuz ekliyorum. Hamurum için gerekli tüm malzemeleri yoğurma kabına aldım ve güzelce karıştırıyorum. Hazırladığımız hamurun oldukça yumuşak ve neredeyse ele yapışan bir kıvam olması gerekiyor. O yüzden lütfen ununuzu yavaş yavaş ekleyin. Bu arada tarifimde kullandığım tüm malzemeleri videonun altındaki açıklama kısmına ölçüleriyle birlikte ekliyor olacağım. Oradan da bakabilirsiniz. Hamuru güzelce karıştırarak toparladıktan sonra tezgaha alıyorum ve yoğurma işlemine tezgahta devam ediyorum. Yaklaşık 3-4 dakika boyunca yoğuracağım. İyice yoğurduktan sonra tekrar yoğurma kabına alacağım ve mayalandıracağım. İsterseniz hamurunuzu akşamdan yoğurarak mayalandırabilirsiniz. Mayalandıktan sonra buzdolabına kaldırın. Sabah da işlemlere kaldığınız yerden devam ederek poğaçaları kahvaltınızda sıcak sıcak tüketebilirsiniz. Hamurumu yeteri kadar yoğurarak hazırladım. Kıvamı gördüğünüz gibi yumuşacık ve oldukça elastik bir hamur oldu. Şimdi bu hazırladığım hamuru yoğurma kabına alıyorum. Üzerini hava almayacak şekilde kapatarak 1 saat boyunca mayalandırıyorum. Bir saatin sonunda hamurum çok güzel bir şekilde kabardı. Bu aşamada elimi sıvı yağ ile yağlıyorum. Elimi iyice yağladıktan sonra hamuru kenarlardan bu şekilde toplayarak tezgaha alıyorum. Hamurun tezgaha yapışmaması için de üzerine sıvı yağ döküyorum.
Hamuru tezgaha aldıktan sonra yaklaşık 90 santim çapına gelinceye kadar açıyorum. Açarken her yerinin eşit incelikte olmasına lütfen özen gösterin. Zaten hamurun kıvamı o kadar yumuşak ve elastik ki kolaylıkla açılıyor. Yeteri kadar açtıktan sonra üzerine sürmek için oda sıcaklığında tereyağı kullanıyorum. Tereyağının sürülebilir bir kıvamda olması çok önemli. Üzerine ince bir tabaka halinde güzelce yağlıyorum. Tarifim için 150 gram tereyağı kullandım. Hamurun her yerini güzelce yağladıktan sonra bir ucunu orta kısma getiriyorum ve kenarlarını düzeltiyorum. Hamuru her katlama işleminden sonra elimle biraz açarak inceltiyorum ve her katına tereyağı sürüyorum. Böylelikle poğaçalarımız tel tel olacak ve hamurlaşma olmayacak. Şimdi karşısındaki kısmı da üzerine kapatıyorum ve kenarlarını düzeltiyorum. Tarifimin bütün detaylarını elimden geldiğince videomda sizler için paylaşıyorum. Yine de aklınıza takılan bir şey olursa yorumlarınızı bekliyorum. Gördüğüm an yorumlarınıza hemen dönüş sağlayacağım. Aynı şekilde tereyağı ile yağlamaya devam ediyorum. Her yerini güzelce yağladıktan sonra tekrar katlıyorum. Son kez karşısındaki hamuru üzerine kapatıyorum. Kenarlarını eşitleyerek düzelttikten sonra hamuru biraz daha açarak inceltiyorum. Yeteri kadar açtıktan sonra kesmek için rulet kullanıyorum. Hamuru tam 16 eşit parçaya kesiyorum. Yani vermiş olduğum ölçüden 16 tane poğaça elde ediyoruz. Hamurları keserek hazırladım. Hamurun üst kısmı daha muntazam olduğu için ters yüz ederek hamuru katlıyorum. Bu şekilde yuvarlayarak hazırlıyorum. Böylelikle üzeri de kusursuz oluyor. Yuvarlak bir form verdikten sonra poğaçamı hazırlıyorum. Gördüğünüz gibi yapımı oldukça basit bir tarif. Üstelik çok fazla malzeme de gerektirmiyor. Ben poğaçalarımı sade hazırladım. Dilerseniz iç harcı kullanarak da poğaçalarınızı yapabilirsiniz. Hamurun tamamı bitene kadar aynı işleme devam ediyorum. Hazırlayarak fırın kağıdı serdiğim tepsiye aralıklı olacak şekilde diziyorum. Çünkü hazırladığımız poğaçalar piştikten sonra 2-3 katına çıkacak. Birbirine yapışmasını istemiyoruz. Sonuncu poğaçamı da hazırlayarak tepsime koyuyorum. Poğaçaların tamamını hazırladıktan sonra üzerine bir bez kapatıyorum ve bir 10 dakika dinlendiriyorum. Bu süre zarfında fırınımı 180 derece alt üst ayarı açarak ısıtıyorum. Poğaçalarımı hazırladıktan sonra sıcak fırına koyarak pişireceğim. Hamurum 10 dakikanın sonunda güzelce kabardı. Kenara ayırdığım 2 adet yumurta sarısını güzelce çırptıktan sonra fırça yardımıyla üzerlerine sürüyorum.
Yumurta sarısını sürerken hamurun üzerine çok fazla bastırmayın ki hamurların havasını söndürmeyin. Tamamına yumurta sarısı sürdükten sonra bolca kavrulmuş susam serpiyorum. Ve hazırladığım poğaçalarımı önceden ısıttığım 180 derecelik alt üstlerle fırına koyarak pişiriyorum. 35 dakikanın sonunda pişen poğaçalarımı fırından çıkartıyorum. Fırından çıkarttıktan sonra üzerine bir bez kapatarak 2-3 dakika boyunca dinlendiriyorum. İlk sıcaklığı gittikten sonra hemen sıcak sıcak servis edebilirsiniz. Nar gibi kızaran ve tel tel ayrılan yumuşacık poğaçalarım artık servis için hazır. Bu pratik ve lezzetli tarifimi yapıp deneyecek olan herkese şimdiden afiyet olsun. Poğaçalarımın yumuşaklığını ve lezzetini anlatmam gerçekten imkansız. O yüzden mutlaka denemelisiniz. Sizler tarifimin son halini izlerken ben de sizlere veda etmiş olayım. Bugün yine çok güzel bir tarifimin sonuna geldim. Beni izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi, hala kanalıma abone değilseniz bana destek olmak için abone olmayı ve yeni videolarımdan anında haberdar olmak için bildirim zilini açmayı unutmayın lütfen. O değerli ve güzel yorumlarınızı her zaman bekliyorum. Videolarımı görmesini istediğiniz arkadaşlarınızla paylaşabilirsiniz. Tarifimi yapıp deneyecek olan herkese şimdiden afiyet olsun. Bir sonraki tarifimde görüşmek ümidiyle. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.